Aquí es una parte muy interesante. ¿Por qué? Porque, por ejemplo, los Enterprise que tienen cámaras térmicas, cámaras de visión nocturna, tenemos cámaras que hacen fotografías de alta definición. Aquí se abre un abanico increíble en categoría abierta, sin hacer declaración operacional, sin tener nada de la burocracia que sí que tenemos en categoría específica. Y si contamos con ello para todo lo que es inspecciones, seguridad, en fin, se te abre un abanico a nivel profesional increíble. ¿Por qué? Porque contempla drones que sí que traen estas opciones ya más, digamos, profesionales, con lo cual la categoría abierta, su categoría A2, teniendo el permiso de los propietarios, créeme que se te abre un abanico inmenso a nivel profesional, ¿vale?